hai spazio, mettiti da una parte. Grazie. Ti consiglio di abbassare il sellino, eh. Posso? Sembra una merda. Dai, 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 dai. Sono tutti fermi? Sì, grazie. Guarda qua ci sono un paio di curve strette e secche. Eh. Eh, ci andiamo. Discoteca non passat? Eh, mi sono fermato al ristoro un pochino. Ma non glielo diciamo? Ita narat? No, ci su spassu, su s'abruxu. Dai, dai, dai! Molla i freni, ita cazzu ghetat birra! Dai! Ok! Prego, ciao. Anche lui. Zippalo. Vista. Ti passa a sinistra. Ok. Ehi, sighimi! Nadia? Vai tranquilla, vai tranquilla. Grande Nadia. Occhio! Veda. Occhio. La puttana. Oh.